Para ti que te sientes un poco solo desde la mañana, ¿qué tal si hoy pasas un rato tranquilo escuchando el sonido de la lluvia en YouTube? El ritmo natural que tienen la lluvia y las olas coincide con el ritmo de los latidos del corazón humano. Al escucharlo, el cerebro se engaña pensando que está en un lugar absolutamente seguro, como el vientre de la madre, y genera una sensación profunda de calma. Es como activar un recuerdo nostálgico grabado a nivel genético. Hoy apaga todo el ruido exterior y déjate envolver por el silencio de la lluvia. ¿Quieres probar si te relaja más mi voz o el sonido de la lluvia?